Tere õhtust, kallid mehed! Mina olen Eeva Esse ja minu tänane saade kõneleb just nimelt teist. Ehk sellest, mis Eesti mehega viimasel ajal lahti on. Või siis ei ole, sest kõik sõltub ju vaatenurgast. Tänases Eestis on suur hulk probleeme ja kui arvamusliidreid ja kõrtsi vestlusi uskuda, kuulub nende hulka ka üha enam naisestuv Eesti mees. Ei oska ta füüsilisi töid teha ja ka väärtused kipuvad siinsetel meestel aina naiselikemaks muutuma. Vanakooli meeste arvates on see muidugi äärmiselt paha. Ja just sellest, ehk Eesti mehe muutuvast rollist moodsas maailmas, tahangi ma täna teile rääkida. Täiesti ise kukkus, pole keegi lükanud kõde täna. Jälle jalgpall! 20 lolli ajavad ühte palli taga! No kuulge! Palun väga fashion! Tom on pehmaks keeranud või? Kolme nöödiga kardigan! Ja küll, anna pehmo tõrje! Näe! Selle endale saaks ometigi... Mis juhtub? Pehmaks keerasid! Jälle! Antke andeks, ma tõesti antke andeks, ma ei tea mida! Suluseis! Uuringute järgi vaatavad televiisorit pigem naised, kuid sellegi poolest loodan, et mu tänane saade jõuab ka paljude meesteni. Viibigu need siis kodudes üle Eesti või siin samas stuudios meie tõeliselt mehises võltspublikus. Nii nagu igal pool mujal maailmas, on ka Eestis mehe roll aastatega tublisti muutunud. Oli aegu ja üldse mitte ammuseid, kui Eesti mees oskas veel ise autot remontida. Näe, praegu ju sees! Mis praegu meil on kõrbuss umbes? Äkki on ikkagi ventilaatori vihk? Nii on, see asi ka ikka ei ole. Eesti mees oskas rahaga ümber käia. Ma otsin lallid ja sõgardas kalli. Kui ja kallid raha mäitsus suus. Raha mängib elus või rolli. Raha see on nüüd jäämas suus. Oli isegi aegu, kui Eesti mees tuleohutuse nõudeid tundis. Bensiin või? Õli rais. Teeme sõitsu. Siin on puu või läheb põlema. Maltsi kallim. Mul on õnnelik käsi. Ja loomulikult oli Eesti mees veel hiljuti korralik nalja ja napsimees. Ma olen eluaeg nalja ja napsimees olnud. Naised, miks te mind leia? Ega rahas ei ole küsimus. Ei ole küsimus. Nüüd on aga mõnede asjatundjate arvates Eesti mehes saanud pehmo. Eesti mees ei tegevat enam sporti, heegeldab kraavikaabamise asemel kampsuneid ja mis kõige hullem, kipub oma seksuaalsust ümber hindama. Tahaks seda öelda siin selle koha pealt kohe, et praegu nagu kõik inimesed kajastavad ühepoolset arvamust nii-öelda sellisest asjast, ehk siis noh, mingis metroseksuaalsusest või ma ei tea, mis asi see on isegi. Seda poolt ei kajastata, et inimesed on nende selle vastu ka ikkagi, sest praegu on kõik suuke... Ei, see kõik on normaalne, see peabki olema nii, kõik inimesed on teistsugused. Jaa, aga nagu ma arvan, et see ei ole normaalne ja te saate ka aru, et see ei ole normaalne. Nii siis on Eesti mees mõnede meelest aina feminiinsemaks muutumas ja eemaldumas oma ürgsetest kohustustest ja funktsioonidest. Veel 100 aasta eest oli tõeline mees see, kes vapralt tööd teha lõhkus. Mis sul siis täna plaanis on? No, kõigepealt soenduseks paar tunnikest rehepeksu, siis on viimased 1000 palkimetsast ära, ehitan uue aida, uue küüni. Kuule, kas viimasest rehepeksust ei mõni kood terveks ka? Kõik peksid pülbasteks. Nii juhtus, jah. No, siis ma parandan kõigepealt need ära. Kas härja said sealt kätte? Ei tahtnud kuidagi tulla. Aga siis ma kaevan uue kaevu. Aga enne teen tali künni ära. Aga nüüd kipuvad mehed tegelema jumal teab millega. Proua. Jah. See teeb 3.68, palun. Ei, ma ootan kassapidaja ära. Mina olengi kassapidaja. Teie? Jah. Teie olete mees. Mis teie nimi on? Toomas. No Toomas.
Toomas on mehe nimi. Proua, makske ära, vahet ei ole, et mees on, noh. Õige mees veab traktorid või firma. Lunar küll, sajas me elame. Mina näiteks... Proua, 368, palun. Miks selle õige mehe tööd ei ole? Proua, palun, 368. Ma ei tea, miks selle oma firmat ei ole? Proua, palun. Ja kui inimene tahab tänapäeval tõelise Eesti mehega kohtuda, tuleb tal neid hoopis naiste seast otsida. Robert Tööli tahtu teha, ütleb tollid teevad tööd. Macho-spetsialistid kinnitavad, et Eesti mehe naiselikumaks muutumise taga on meie väärtusmaailma ümber kujunemine. Täpsemalt see, kuidas kaasaegne meedia mehe väärtusmaailma jõuga ümber teeb. Sirgeseeliksus on tembeldatud kitsarinnalisuseks, põhimõttekindlus jäikuseks ja sallimatuseks, tahtejõud hoolimatuseks, vaimne ja kehaline tugevus kurjuseks ning jõhkartuseks. Kurdab ajakirjandus õppejõud ja pehmade vastase sõjajuht Priit Pullerits. Kuna üha rohkem avalike jututeemade sisustajatest ei kuulu heas mõttes traditsiooniliste meeste kilda, on pehmakultuuri edendajad, kes rõhutavad oma progressiivsuse kinnituseks, vastandust halvemat sorti machokultuuriga saanud jämeda otsa enda kätta. Sõnastab Pullerits Eesti praegust põhiprobleemi. Kuidas ja miks see nii läinud on? Paljude arvates on kõiges süüdi Euroopa Liit. Kui Eesti 2004. Aastal Euroopa Liitu astus, tehti selle eel kõvasti propagandat, et inimesed ühinemise referendumil ikka jah ütleksid. Toonased Respublika ehk tänased Isamaa poliitikud lubasid, kui astume Euroopa Liitu, hakkab siia tulema seksikaid Euroopa mehi. Muidugi meeldis see sõnum vähemalt Eesti naistele. Ja referendum lõppes loodetud jah otsusega. Eesti ühineski Euroopa Liiduga ja siia hakkas tõepoolest igasuguseid mehi tulema. Mis on aga veelgi olulisem. Eestisse saabus uus ja harjumatu ettekujutus, milline üks tõeline mees peab olema ja mida tegema. Selle arusaamise kohaselt peab tõeline mees naist aitama, lapsi kasvatama ja vajadusel puhkusele minema, kui naine oma koduste tööde koormal kokku hakkab vajuma. Kõik naised ei ole aga kaugeltki ühesugused. Paljud meist usuvad, et Eesti on kaasaegse maailma väärtuste ülevõtmisega liiale läinud ja Euroopast importitud väärtused on muutnud paljud Eesti mehed saamatuteks hädapätakateks, kes suudavad küll Jürgen Rooste luuletusi tsiteerida ja hommikul avokaadopiltidega sokid jalga sikutada, aga jäävad päris meeste asjadega jänni. Ega oska isegi näiteks välisukse käelisust määrata. Ideaalsel mehel olevad skandinaavlase välimus, juudi ajud ja musta nahalise varustus. Võtab täiusliku mehe kokku üks levinud nali. Selle loogika järgi peaks igal Eesti naisel olema kolm meest. Hommikul peaks seda tervitama Tambet Tuisk. Päeval Mihail Lotsman ja õhtul Maik Emelai. Aga äkki on päris elu veidi mitmetahulisem. Võib-olla peab ideaalsel mehel olema veel midagi peale silmapaistva ilu, jalustrabava mõistuse ning jalgade vahel kõikuva Eiffeli torni. Näiteks head kombed, vaimukus, kuldsed käed, usaldusväärsus, kannatlikkus, ausus, romantilisus, lahkus, tähelepanelikkus ja isegi nohiklus. Ja miks mitte ka tõrtsuke naiselikust, mis viimasel paarikümnel aastal ettevaatlikult Eesti mehe naha alla on hakanud pugema. Seda kõike küsime kohe mehelt, kes aktiivselt oma mehelikkuse piire kompab. Või siis hoopis naiselikkuse. Meie kuhineb tõeline drag queen, ehk mees, kes kannab glamuurseid naiste riideid ja sellega stereotüüpseid soorollide piire provokatiivselt hävustab. Nii et ärge kuhugi kaduge!